Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi ahallan nikah wa harrama sifa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min ahli tuqa wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni," amma ba'du. Hadratal kurama'il afadil, para alim ulama, para kiai, langkong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Saifuddin Samsuri, ajunan para guru ngajhi, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, sè abdhina jhughân amolja'aghi. Ta' loppa jhughân ketua beserta segenap rombongan sè dhâri bhâkal bhisan lakè' sè dhâri Dhisa Kertagena Tengnga, Kampong Ruberuh, Kecamatan Kadur, sè abdhina jhughân amolja'aghi. Hadirin tamu undangan rahimakumullah. Parjhughâ sakalè kasempadhân malem samangkèn abdhina ajunan sadhâjâ ngonjhughâghi pojhi tor sokkor dâ' ajunanèpon Allah Rabbul Izzah Jalla wa Ala, bitalafuz alhamdulillahi rabbil alamin. Saka'dimma abdhina ajunan sadhâjâ ètakdir bisa bersilaturahmi è ka'dinto tempat, semata-mata kaparèngan hidayah serta ma'onah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga abdhina ajunan sadhâjâ bisa memenuhi kasokanèpon sohibul hajah, sohibud da'wah, èngghi ka'dinto keluarga besar dhâri Bapak Ahmad Zaini, sè maksod sareng tojjhuwân kaangghuy ngambri pandu'a barokah, do'a restu dâ' para ajunan, para seppo, langkong-langkong para masyayikh, atas insyaallah kami turut menyaksikan sebentar lagi prosesi akdun nikah sè bhâdhi èlampa'aghi ka'dinto tempat antara Siti Mufarrohah, putrè dhâri Bapak Ahmad Zaini dan Ibu Patiani, Dhisa Duko Timur, Larangan, Pamekasan, kalabân bhâkalèpon Muhammad Riki Wazali, pottra dhâri Bapak Rasihah dan Ibu Suhripah, Kertagena Tengnga, Kadur, Pamekasan. Besar harapan kalabân bâdâna akad nikah sè sakejjhâ' aghi' bhâdhâ dilangsungkan ka'dinto, malar mandhâr sabâb jung-rojung pandu'a dhâri para ajunan sadhâjâ, adhâddhiyâghi akad sè barokah, kèng ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa merajut kehidupan yang baru, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para masyayikh, hadirin undangan rahimakumullah. Adapun rangkaian acara prosesi akdun nikah sè bhâdhi èlampa'aghi terangkai sebagai berikut. Sè pertama, iftitah bi suratil Fatihah. Sè dâlem hal ka'dinto sohibul hajah ngemmès barokaèpon kaangghuy nyapoè dâ' sè molja Al Ustadz Haji Fathur Rahman. Èlanjuttaghi kalabân acara sè kapèng duwâ', èngghi ka'dinto prosesi akdun nikah. Sè dâlem hal ka'dinto bhâdhi èpandu sareng wakil KUA Modin Duko Timur, sareng sè molja Ustadz Muhammad Yakub, sekaligus pembacaan khutbatun nikah, tor èterrossaghi kalabân acara serah terima. Sè pertama, penyerahan kami mohon kasotèyanèpon kaangghuy tor-mator dâ' sesepuh rombongan dhâri pihak kalbhisan lakè' sè dhâri Kertagena Tengnga, tor èlanjuttaghi kalabân acara sè kapèng duwâ', penerimaan èngghi ka'dinto sekaligus mau'izatul hasanah. Dâlem hal ka'dinto bhâdhi èjhârbâ'âghi sareng ajunan sè molja Kiai Haji Saifuddin Samsuri. Acara saterrossèpon, pamaosan shalawat Nabi Syaraful Anam Ahlul Qiyam bersama Jamiatul Hadrah Barakatul Usman Duko Timur, Larangan, Pamekasan, tor acara ka'dinto bhâdhi èpungkasi kalabân pamaosan do'a barokah Sohibul Hajah ngemmès barokahèpon dâ' sè molja Al Ustadz Muhammad Da'i Ibrahim. Saka'dinto kèrana rangkaian acara prosesi akdun nikah sè bhâdhi èlampa'aghi è malem samangkèn. Kalabân hormat ta'zim abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Ngatorè ajunan sadhâjâ kaangghuy malangsungan acara ka'dinto bitartib tanpa dipandu ulang. Dâ' sè molja Al Ustadz Haji Fathur Rahman, abdhina ngatorè.